At Mya Thein Tan Monastery, many displaced families are still taking shelter. Tzu Chi volunteers came to care for them, providing emergency relief funds and listening to their stories and accompanying them through uncertainty and hardship. 73-year-old Mya Min and his wife used to live in a conflict-ridden hometown. Due to his long-term condition, which is blood-filled fluid on the brain, they brought their daughter to Mandalay 2 years ago to seek medical treatment, and they have been staying at the monastery temporarily. His daughter is a nurse and earns only 200,000 kyat a month, equivalent to 2,800 Taiwan dollars, a modest income that supports the whole family. When the earthquake struck, the family fled in panic. Though they were unharmed, their simple shelter was damaged. They now live in a makeshift tent next to a garbage dump outside the monastery. Tua Wai, the eldest daughter, also lives at the monastery with a family of 4. They have now been affected by the disaster too, and have no choice but to squeeze in and live with their parents. The whole family endures the harsh conditions every day. In this moment, a gesture of care and a touch of warmth bring a sense of comfort amid suffering. At 9 a.m. the next morning, Myanmar Tzu Chi volunteers returned to Mya Thein Monastery. Working efficiently, they quickly set up the venue and neatly arranged the medicines before waiting for people to arrive for treatment. This time, the focus of the free clinic service was on the healthcare needs of the elderly people, the novices, and nearby villages. 看到这里呢，就是孩子们挤在这里，然后看到他们的皮肤上有一些皮肤病，所以就实际就决定来邀请当地的医师，他们已经好像很久了没有看过医生，所以很多里面的身体有些肚子痛啊，有些发烧啊。ဒီလိုစီဝါကုသရေးလာလုပ်ပြီးတော့သူတို့တက်ဘလို့အစီအပြေမှုတွေရှိနေတယ်ဘလို့အစီအပြေမှုတွေရှိလဲဆိုအနာပေါက်တဲ့ကလေးတွေတကယ်လိုအပ်တဲ့ကလေးတွေမကျန်းမာတဲ့ကလေးတွေကဒါကောင်းတော့ဟိုကျန်းကျန်းမာမာရှိတဲ့ကလေးတွေအတွက်ကတော့ဒါကျန်းမာလို့မလို့တူဘူးပေါ့ဟုတ်နော်လုံးဝမကြောက်တဲ့အများဓာကြီးတက်တာသွားမှာနော်ဆေးရဟိုလိုကြီးဆက်ကြီးတွေမဟုတ်ဘူးနော်နားလည်လားနော်ကြောက်နေမကြောက် After the earthquake, fear lingered in everyone's hearts, and nobody dared to go back to where they used to live. They had no choice but to crowd onto the ground floor. With so many people crammed into a hot and stuffy space for months, the novices began to develop skin problems. During the free clinic, doctors also found that constant scratching had caused many small wounds to become difficult to heal. This was a particularly heartbreaking sight. အဓိကတော့ပေါ့နော်ဒီဘက်မှာကျတော့ကိုရင်လေးတွေမှာသူကဆစ်ဆောင်မလေးဆောင်တွေပုံပါတော့ကျတော့ကိုရင်လေးအများကြီးရှိတဲ့နေရာမှာကအဓိကဖြစ်များတာတော့သူက skin infection ပေါ့နော်ဒီဓာတ်တို့မှာတော့ဒီမှာခေါ်ရဆိုရင်ဓာတ်ပေါက်တွေခေါ်ကိုရင်ဝဲတွေပေါ့အဲ့ဒါတွေကတော့အများဆုံးတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဓိကတော့ကိုရင်တက်ရှင်းပိုင်းမှာပေါ့ဒီရေးထိုင်ရေးပိုင်းတွေမှာလည်းဒါအချက်ပေးကြတော့ပေါ့နော်အဲ့လိုပိုင်းမှာတော့ skin infection တွေအများဆုံးတွေ့ပါတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အခုခုရဲ့အဲမှာဆိုရင်ဒီကိုရင်လေးကားဆိုတော့ဖြစ်နေကြတယ်ဒီနေ့9နှစ်လောက်ဖြစ်ပြီးဒီ session ဖြစ်နေတယ်နော်ဒီကြားယောဂဖြစ်နေတာအခုမှအခုလည်းခုလိုက်ပြောက်လိုက်အခုဆိုရင်တော့လောက်ချောင်ဖြစ်နေတယ်ကိုလုံးပြတ်နေပြီပေါ့နော်ဘာဥစ္စာနဲ့ဒီခြေထောက်ဆုံးပြီးမှကိုလုံးမှာ session ဖြစ်နေပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူကတော့ရေကားထုခုနဲ့ကိုချားကိုပြောင်းမှဖြစ်နေတယ်ခါဖြစ်တော့ပေါ့နော်သူ့ကိုဆင်ဆွဲလိုက်ရတယ်နောက်ကိုရင်လေးတယောက်ဆိုရင်လည်းဖိုးဝင်တာပေါ့နော်ဒါဖြစ်တာလေးကိုသူကစက်နဲ့လက်တွေနဲ့ခြင်လိုက်တယ်သူကနေပြီးတော့ဖိုးဝင်လာတယ်တော်တော်ကြီးအောင်ပြီးတော့ပြီးပါဖြစ်နေတယ်ပေါ့နဲမှာဒါမျိုးဆိုရင်လည်းဒါခွဲထဲမှာလုံးဝမခါဖြစ်တော့တော့သူ့ကိုဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့ခွဲထဲမှာစက်ပြီးတစ်ခါလုံးဖို့အတွက်ကိုလွှဲလိုက်ရတယ်ပေါ့နော်အခါမှလည်းလောက်ထိလေဟိုရှိရနေပါ skin infection တအားဆိုပြီးအဆုလိုက်ပြုံလိုက်ဖြစ်နေရတယ်
ဘာမှတော့မကြုံဘူး။ဒါပြမောက်ဆုံးတွေ့ကြမှာပြောအောင်။ဒီဓာယောဂဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့စမလာခင်တော့ကြားရတယ်ပေါ့ဒီမှာတော့ဒီဓာယောဂတွေများလိမ့်မယ်ကြားရပါမယ်။နောက်ထိများမယ်လို့မဖြစ်တော့ဒါကြတော့ကိုရင်တိုင်းကြီးပါမှဖြစ်နေအောင်လို့ဆိုတော့ဒီဓာတ်ကိုလိုအပ်နေတဲ့နေရာကိုရောက်လာတယ်လို့ခံစားရအောင်။အဲ့တော့လည်းအများကြီးဝမ်းသာမိပါတယ်စုပေးပေးရတယ်နော်။ On that day at the clinic, the young novice Mo Zaw Ang was a particular concern for the volunteers. He had red rashes and blisters covering his head, face, and hands, some of which were swollen and oozing pus. He could not even straighten his arms. Following the initial diagnosis, he was referred for immediate treatment. Faced with possible surgery under anesthesia, Mo Zaw Ang did not cry or panic. He faced it with courage. Volunteers stayed by his side throughout the registration and accompanied him every step of the way. Their presence provided more than just medical care. It brought emotional comfort and strength. Besides providing medical care, the volunteers also knelt down and gently trimmed the novices' nails. When they opened the children's palms, layer upon layer of dirt was found under their fingernails. It was through these small acts that the volunteers showed great care in looking after the children's health. A local teacher also joined the team of volunteers. Having witnessed the hardships faced by many disaster victims at the clinic, she was inspired to contribute in her own humble way by helping to ensure that the clinic ran smoothly. 看到很多难民啊，很多没有无家可归的这些没有住的、没有吃的，住的地方都很困难，看到的蛮心寒的，所以说我出我自己的一臂之力来帮忙。On this land deeply affected by disaster, Tzu Chi volunteers used the free clinic as a gateway to reach out to the lives of the monastics and villages. They provided medicine and treatment as well as ongoing companionship in the aftermath. When the victims fell ill, the volunteers responded with timely care. In the face of hardship, they chose to walk alongside those in need. This warmth has slowly rekindled hope, one step at a time.